Tumeke ana ētahi o te ao Māori i te whakatau a Tākuta Rangi Mātāmua, tohunga kōkōrangi, e kī ake nei ia e iwa kē ngā whetū o te kāhui Matariki kaua ko te whitu kua roa nei e whakaponohia ana e tātou. Hei tāna nō te ahurea Māori tūturu tēnei whakatau āna, ehara i te ahurea kirikōtea e korowai nei i wā tātou kōrero tuku iho ki tētahi pūnaha mātauranga Pākehā. Anei rā a Te Ōkiwa McLean. Ko Matariki te tohu o te tauhou Māori, engari tērā te kōrero he kāhui wāhine tokowhitu a Matariki. He kōrero Kirīki kē tēnā. He tohunga kōkōrangi Māori a Rangi Mātāmua o Ngāi Tūhoe, kua roa nei ia e rangahau ana mō te kāhui whetū. Ehara i te mea he wāhine katoa nā whetū i roto i a Matariki, kāo kei te hē tēnā kōrero. A tēnei mea ko nā Matarikiriki nei, ko ia e kī ai, ko Matariki kei te hē hoki tērā kōrero. Ko te ingoa tika ko nā Mata o te Ariki Tāwhirimātea. Koia nei ngā whetū o Matariki e mōhio whānuitia ana, engari hei tā Mātāmua e rua tonu ngā whetū kei te mahue i a tātou. Ko te mātāmua o nā tamariki ko Pohutukawa. Ko Pohutukawa te tohu ā, he tohu tērā mō nā mate o te tau. Ko ia te whetū i roto i a Matariki e tō mai nei nā mate o te wā. Ko te pōtiki o i roto i tēnei kāhui whetū ko Hiwa-i-te-rangi. Ko Hiwa-i-te-rangi ko tēnei kupu ko hiwa e mea nei kia matomato. Mēnā kai te hihia koe ki tētahi āhuatana kia tinana i tētahi moemoeā, i tētahi wawata, ka tuku koe i tō wawata, i tō pirani, kia hiwa i te rani, kia taka mai ki te whenua, kia tipu, kia puta he hua i roto i te tau. Āpiti atu he aha ngā hiahia o tēnei ahorangi mō tua o Te Awe Māpara. Ki te whakatū anō i ngā whare kōkōrangi Māori, kia hui tahi ngā iwi ki reira, ki te wānanga i tēnei kaupapa. Koinei ki taku nei mōhio te mātangia reia o nā mahi tohunga. Ā, e whakatītina ana tēnei i te iwi Māori kia ū ki ngā kōrero o nehe. Kia mōhio te Māori kia kaua rawa tātou e whai i nā whakaaro Pākehā, me ū tonu ki nā kōrero Māori nei. Hei ngā tau e rua e tū mai nei, ka whakarewahia ngā pukapuka e rua a Rangi Mātāmua mō te kāhui e iwa o Matariki. Te Ōkiwa McLean, Te Karere.